Tipun tamu kaniting kaduanang Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginu, kafiestan ning dibinung pakalulu nang Jesus. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan i Among Arnie F. Serrano. Sinubli yang mebie, resurrected. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo Benereman, mabie ne man yuman, yang kapanayan at yang kaganapan ning sablang kapanayan. Sinubli yang mebie, resurrected. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo ya ing siku ning bie alang angga, sasalpantaya kaya maniwala, e ya king alang angga. Sinubli yang mebie, resurrected. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo ya ing Paskua ning kayang tipan, yang sakripisyu ban miligtas tamu. Alleluia. Sinubli yang mebie, resurrected. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sinubli yang mebie, resurrected. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At ini na ing pangakadua na nang Domingo ning pekamaulatan diling piesta, ing pangasubli nang mie ning Apung Ginu. At iya naman pung telaga da anti ing kapigaganakan king dibinung pakalulu ning Apung Ginu, ing Divine Mercy. At bang kata bebe tayung matampang a pagmasusyan iti, aminan tala pat sisyan ding kasalanan tamu, manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing bie mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, uling kekang ligaya. Ginu Jesucristo, bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Uling ika mu bukud ing banal, ika mu bukud ing Ginu, ika mu bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, king kekaba ning kapagmasusyan mi king Paskua, pepalablaban mu ing kasalpantayanan ning balen a pakamalan mu. Pasulungan mu ing grasyang pigkalub mu, barang matampang atalastas ring sabla ing binyag a kelinis da, ing Banal Espiritung kebait dang miyuman, at ing dayang mekayatbus karela. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding kapatad, ginamit da ing karelang oras king pamagaral king turu da ring apostol. Miyabe-yabe la anting metung a pamilya. Misasanmetung la king pamanalangin, at misulu-sulu la king pamamirasung tinape. Pauli da ring dakal a makapagmulalang bage a daraptan da ring apostol, mikatmuan la ring sabla king takut king Ginu. Menatili lang misasanmetung ding sablang talasalpantaya, at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing karelang kayatinan at pibandian, at ing ayabli ra, pirake-rake ra da karing sabla, agpang king pamangailangan ning balang metung. Balang aldo, miyabe-yabe lang mititipun king templo, at misusulu-sulu la king pamamirasung tinape king karelang pibale-bale. Misusulu lang mitmung saya at katapatan. Pupuri la king Dios, at ikwa ra ing mayap dang pilubluban ding sablang tau. At aldo-aldo, daragdag na la karela king Ginu ding mangaligtas. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Maybug kung miragsa inyang gipitan da ku, ing Ginu pigkaluban na kung kasaupan. Ing Ginu gagawan na kung mayupaya at masikan. Ya ing kakung babie kaligtasan. Kekayung pakiramdaman ing masayang dalit ning tagumpe karing tolda ra ding memalen ning Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamaulaga. Kanita ing Ginu yang makikararaptanan at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampon magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Purian taya ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na ning maragul nang lunus, pigkaluban na katamung bayung bie king kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu. Inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanuanan a sasadya na ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karin banua, a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu. Ikayung liligtas na ning upaya ning Dios, king kapamilatan na ning kasalpantayanan, kabang panenayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan na ning panaun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti, bista man king kasalukuyan, e yu alisyan ing miyatdanan lungkut king ditak a panaun, uli na ning miyayaliwang kapagsubukan a kekayung daralanan. Miraras la reti kekayu ban masubuk ing kadalisayan na ning kekayung kasalpantayanan. Agyang ing gintu a malyaring malaso, masusubuk pa naman king api. Makanyan mu naman, ing kekayung kasalpantayanan a maygit mal kesa king gintu, kailangan masubuk ing katapatan na. Kaybat nang mesubuk, at saka manatili ing kasalpantayanan yu. Kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya, at dangalan king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye bista man e ye pa ikit. Paniwalan ye bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula a e na alarawan ning amanu na ning tau. Kakamtan yu na ing bunga na ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya at alang aliwa, nune ing pangakabus yu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning parminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindiki, ngana. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabi nang Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Espiritu Santo. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayaus kambal, metung karing 12, ala yu inyang dinatang i Jesus, inya sinabi ra ding aliwang alagad kaya, "Ikit mi ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindiki, ngana, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe ra i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub i Jesus, at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu at itagkil me king katalindiki, ngan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus kaya, "Maniwala na ka uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at mialiwa pang mala i Jesus king akakit ding kayang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la ban maniwala kayu king Jesus, ing Kristo, ing Anak ning Dios. At king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu at Happy Easter. Easter pu. Atyu tana pin pu king kadua na ning banal a panun a ini, pekamaulatan dili ing piesta ing pangasubli nang mebie ning Ginu, ing piesta ning Divine Mercy. Nya, atin tang metung a chapel, ing patron Divine Mercy. Balu nung magtau la karin, pota pu lusuban tala ne. Siyempre, maling gasolina, maling pamangan nya, makalibre tang paugtuan ne. E ku balu mag-birthday la pa reng aliwa kanyan. Kasi meragul ing gastus. Pero metung pung potang ating birthday, akakit kung gagawan da reng MC, potang kareng kakilala na ning mag-birthday, kumala mung metung, kumalang kareng kaluguran, kamag-anak, bang deng ilarawan ing mag-birthday in just one word. So, nung ing kutang, makananu meng ilarawan in one word ing debutante, ngana ne. Atin kata makibat, malagu ya, makanyan. O kaya, maganaka ya, smart, ngana. Pero e ku akalingwan ing metung, ing ima, ya namang, ing ima ning anak yang pepaglarawan da keng anak nang magdebu, ing one word. At ing sinabi ning ima ngana, ing anak ku ngana, consistent ya. Ngana. Consistent, ngana ning, nanu pung kabaldugan ning consistent? Consistent yang buisit. Ngana. Parati yang buisit. Anak, bawas-bawasan me ing kabuisitan mu. Love you. Ikayu pu, nung ilarawan da ko in one word, nanu? Pota kalupa ye, consistent kayu namang buisit, kayabak-abak pa mu. O kaya masungit, o kaya mapali buntuk, o kaya pota consistent kayung matamad. Pero anyway pu, makanta ke namang ilarawan ing Apung Ginu in one word, consistent. At consistent yang malugud, consistent yang maganaka, consistent yang mayap. Consistent yang ing nanumang sinabi na, ing peka-best alimbawa keng turu at aral na, ing sarili na mismu. Sinabi na pu, luguran yu reng kapate yu, pangadi yu reng deng e mikiburi kekayu, deng manalipusta kekayu. Nung timpaling da ka keng sumangid a pisngi, ibie me naman sumangid. Buri sabian, tang kapanupayan, kapagpasensyan, pamamatawad. Nya agyang pu keta pu king krus, karin ya meyakit lalu ining sablang turu na at aral. Pegunaman tala pu reng seven last words. Aku ing favorite ku karin, tang, Ibpa, patawaran mu la, e ra rugu balu ing panyaptan da. Uling ita pu tang makanyan a panasakit da katamu, panggiligitan tala. Ita pu tang makanyan matsura no panyabian kekatamu, lintik lang ang walang ganti. Pero keni ya meyakit lalu ing sablang tiru ning Apung Ginu, meyakit ketang inasal na, inugali na, kabang atyu king krus. Ibpa, patawaran mu la, e ra balu rugu ing gagawan da. At kabud sinubli yang mebie, lawen yu naman pu, ing first words a linwal king asbuk na, kabud sinubli yang mebie. Dapat sana patse makanyan ibat ketang tinorture de, penasakit de, minaltreat de, minaltrato de. Dapat kasubli nang mebie, miyadya na kayu, mabie na kung pasibayu at abayanan ne pang mangalutung a panagkas. Pero ali, consistent ya ing ugali ning Apung Ginu. Kabud sinubli yang mebie, king arapan da ring kayang alagad, o ini ing sinabi na, ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu itang ending na karin, pamamatawad ya, kabud sinubli nang mebie, iya naman, iya manan, peace be with you. Uling ing kapatawaran, dara ke me ing kapayapan. Uling ing pamamatawad, iabut me ing pamakikasundu. Aliwa ing pate, aliwa ing gulu. Peace be with you. Ini pu, keni kekatang ebanghelyo. Ay, ta nung apansinan ya pu, kaybat nang meg-greet, "Peace be with you," pepakit no kareng alagad na ing gamat na at ing katalindikingan na. Buri sabian, pepakit no reng peklat na, itang pipakuan, itang pitandusan keni, at malamang pati retang pipakuan keng bitis na. Retang peklat. O ba't mu pepakit na naman mu reni dening peklat na? Bali pu, atin kung kayabe pari, brother priest, ne. Patse pepakit ku kaya reng peklat ku keni. Atin kung peklat keni. Peklat pa keta, pati keni. Maririne ya kanaku. E na rugu bala makanyan, salikit ulupan na. Bakit? Kasi pu, anyang mag-aral kami, ining kapatad kung pari ngeni, ahead ya kanaku 2 years. Mika activity keng seminaryo. Nung e ku magkamali, birthday nang Apung Bustos. Yang kekaming prefect of discipline kanta. At ing metung a pangpasaya, relay, tang pulayan, apat per class, ne? So, milaban-laban yang first year, second year, third year, fourth year. Second year ku pu kanita. So, apat kami keng klase mi, ikeng meglatag makanyan. At aku pu ketang last lap. Itang tauling kaya kanaku ya. Anya pung kanaku na itang miras na itang batun, ne? At memulai na aku, in-overtake ke ning fourth year. At balu ku manyambut na kami, e. Ot kabira-bira, e ku miras king finish line, makapase na ku ketang king semento, gasgas ku, ampong atin keni, tinulak na ku nining fourth year. Nya pin pu mikapeklat, anya patse papakit ku ngeni kaya reni, maririne ya kanaku. Bakit? Nya megasgas ku, uli na, tinulak na ku, e. E kaya makanyan, nya papakit no ning Apung Ginu reng peklat na, kukonsensya na la naman din. Kukonsensya no reng alagad na. Do, aliwa naman lang mikigawa karetang peklat na. Pero nyang panaun a panasakitan de, totorturan de, mewala la reng alagad na. Neng kaya pin pu ngara, mas masakit kesa keng physical pain, ing emotional pain. Na pota nung kapilan kailangan mu reng malapit king pusu mu, ding sablang kaluguran mu, karin da ka pabetingan. Nanu itang kanta, "You left me when I needed you most." Ala, makanyan ing Apung Ginu keni. Susumbatan na no ba kanina? Ne? Ipalupa na karela ing sablang kakulangan da. Ali pu, e makanta. E na naman babere ring standing karelang kasalanan ampong kakulangan. Ketang pamipakit na ketang kayang kareng peklat na. Nune, ngana pin pu megsalita keni, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Tutubud na la. At ngeni, ing buri na mung magbabo ning Apung Ginu, ing grasyang tatanggapan da kaya, na ila mismu ining gewa ning Apung Ginu, at ining binyaya na at pepakit na karela, iya mu naman ing ipasyag da, bitbitan at iaral karing sablang tau, iting pamamatawad at ing kapayapan. Inya, konsistensya pu ing Apung Ginu kaniting ugali. At ining konsistensi na kaniting ugali, iya naman ing aral kekatamu. Bilang Kristiyano, bilang alagad na ning Apung Ginu, bilang tutuki king Apung Ginu, sukat ing ugaling maka-Apung Ginu, laganas ya king pamibie-bie tamu. Sukat ing pamaging mapamatawad, sukat itang ita mismu kasangkapan ning kapayapan, second to nature ne kekatamu, nung e man dapat likas ya king pangatau tamu pamibie-bie bilang Kristiyano. Nung sabian dang mapamatawad, Kristiyano ya kasi. Nung sabian dang kasangkapan ning kapayapan, maka-Apung Ginu ya kasi. Sukat keni tamu maging consistent kaniting ugaling ini. Atin pung metung a pulis, ikit ne ing metung a saken, ratyada yang ratyadang makanyan. Keng dalan, pan-overtake no nga deng atsu keng arap na, pamusina no pa. Kaybat mag-dirty finger ya pa. Nya, tegalan ne pu keng motorsiklu na ning pulis, ining saken a ini, asang katsurang magmaneho. Nyang kayi pu, inyaran ne lisensya ampo itang registration na ning saken. Tanyang akit ne. "Ay," ngana, "sorry, misis," ngana, kasi babai ya pu itang magmaneho. "Balaku carnapper ya ing magmaneho." "Huh," ngana ning babai. "Uta, sabi na, ta itsura kung carnapper?" ngana ning babai, mag-complain ya. "Ali pu, misis," ngana, "kasi keta pu saken ya ketang gulut, makakabit karin," ngana, "love thy neighbor," ngana. "God is love," ngana. Kaybat menakit ku pu rosaryo. Ing pung pamagmaneho ya, e mag-match karetang makasulat king saken yu, king ko pang rosaryo, ngana. E ku isip-isipan na ikayu magmaneho, balaku carnapper ya. At pota pu makanyan tamu. Pota e makabage ing gagawan tamu keng lagyu tamu anting Kristiyano. Inya, ini ing paganakan ning Apung Ginu kaniting Easter Sunday, divine mercy, ing Dios alang angga ing pakalulu na. Itamung tutuki, ne, itamung sablang makabilang king kawan na, sukat iya mu naman pu ing luntot mayakit king panugali tamu. O ngeni, nanung masanting gawan tamu? Well, buri ku pung isipan yu la retang, o kaya lawen yu la reng sablang peklat king katawan yu. E mu physical, nune lalu na itang keng peklat keng pusu, retang megapanasakit kekayu, na anggang ngeni, pota sariwa pa ita. Ing sakit na pu kasi reng peklat, potang akakit mu la, atin lang history, agaganaka mu ing milabas. Lawen yu pu reng peklat yu ngarin, whether physical or emotional or psychological. At kalupa ning Apung Ginu, nung mika pa mikatagun kayu ketang taung mekagawa kanyan, ing asabi ya naman kaya, "Peace. Peace be with you." Kapayapan manatili keka. Nung e me pu akit diyan keng lub mu mu, sabian mu na ketang taung ita, "Peace be with you." O kaya pu, Potang atiu ku king opisina, atiu ku king pibale-bale, at medyu mapali la buntuk ding sabla, lalu na ngeni matas ing presyu ning panyaliwan, ing gasolina, malisangan pa, dakal la ring stress. Ing maging kasangkapan kayu bang maging marimla, maging kalmanti, kalmanti la ring sabla. E mu na susulsulan, e mu na tatamban. Ing pung malalyari kekatamu ngeni, gera keng Iran. Kasi alang aliwang bansang tinamban da lalu, mekiabe keng gulo. Kasi patse makanta, lalung dagul ing silab, at balu tayang maging bunga na. Pagsisyan tamu itang mali tang desisyun. Uling patse makanyan pu, patse mapali la ngan buntuk reng e gana-gana. Mengari ating kasugat, kakalkalan me, sa lalu yang sakit. So, makanyan mu naman pu ita. Sukat atin kekatamu, patse makanyan, ing makapagkalma tamu, bang manumbalik ketang mismung payapa ing sabla. At katlu, pota pung itang abubuisit da, at itsurang darasan da ning tampik ning kapagpasensyan tamu. E ka pa tambing mabugnus, matsurang amanu, e ka pa tambing tutumbuk. Manahimik. Mangisnawang malalam. At baka keng pamangisnawa ta pung malalam, asingut tamu. Amen. Amen. Sa talakad ta na pu. Amen. Amen. Sa talakad ta na pu, at ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bista man e taya ikit, kaluguran taya ing Ginu tang Jesucristo. King mipnung kapanaligan, manalangin ta kaya, Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing mayayaus king kasalpantayanan at bie, a e pa mekibat king panagkat ning kekatang Ginu, ban maniwala la king Anak ning Dios, at mikabie la kapamilatan na, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing ing kasalpantayanan da masusuri karing kapagsubukan, ban ing kasakitan da mapupus na, at ing kapanayan da't kapanaligan manatiling mabie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing abihag ning pamikasala, ban tanggapan da ing kapayapan ning pamamatawad ning Dios, at ding kapara rang tau, at apatawaran da no man ding mekasugat karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing malungkut at mipaimburisan, para karing masakit at mamamate, at para karing manaya king pamanyubling mie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para king komunidad a nung nu ta makabilang, ing kekatang parokya, balen, at bansa, ban asopan taya ing metung at metung sumulung king lugud, pamisanmetung, at kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing pangatsu mu keti busal mi ngeni, gagawan na keng metung a pusu at kaisipan, anting metung a balayan, a mabibie, manalangin, at mirake-rake king atsu kekami. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Paskua purian taya, Korderong menatbus karing tupa, i Kristong alang dungis, alang sala, ding makasalanan king ipasinud na. Aleluya, aleluya, aleluya. Yet kamatayan miyaskan la, makapagmuna nang iwalan na. Linaban para king mie mete ya, dapot mabie at magari kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Sabian mu kekami, Maria, nanu mong ikit mu kabang dalan, pikutkutan ing ngeni mamie pa, at i Kristong maligayang sinubli mie. Aleluya, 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 aleluya. Ding anghel karin patutuan da, pamurul karin atsu la pa. I Kristong kapanayan mamie ya, kekayu mu na ne karin Galilea. I Kristo tune pin mamie ya, ari ming matagung pepakalulu ka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu sa ning iyampang da keka ring bayung mengabinyag at ning balayan mu. Ngening tinggap da keka ing bayung bie king kapamilatan ning binyag at ning pamangilala ra king banal a lagyu mu, apang ing tuliran da naman sanang misadsad king alang anggang kanuanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus. ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo a meging sakripisyu a Paskual mi ya, ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan sinintang ne ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal, mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal, mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itubtub me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu-lalu na di Carlito at Bernard. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at miyubug karing banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisan metung a lagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pung mikakapatad, lawen yu, resiping yu pu, ta pu mabayat la panandaman, malungkut la, o kaya na naman pagdalanan da, importante ya pu ing pamamuge kapayapan. Pugayan talang kapayapan, bang manahimik na, ay, manahimik, mamayapan, ay, ali, manong, bang maging payapa ya pu ing bie da. O, kapayapan king balang metung kekayu pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a minalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a minalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Jesus karela, ngana ning Dapat yang mabeku. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Beni, mumunang aldo ning parminggu, pasbul pakakabat la uling tatakut la. Intang ya i Jesus, busal da tinalakad ya. Shalom, shalom, kapayapan yang bageku. Shalom, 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 shalom. Pepakit no karela bakas ning sugat na, metung la lang alagad na, panakit da kaya. Nganang Jesus karela, ngana ning Ginu karela. Shalom, shalom, kapayapan yang bageku. Shalom, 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 shalom. Shalom. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, iti sanang pamalanggap mi king sakramento ning kaligtasan, manatiling alang patad king pamibie-bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring butuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu, at minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sana kekayu ing tulang bunga ning bendisyun na. Amen. Amen. Ngening mipagkalaman kayung katimawan alang kapupusan, king kapamilatan ning pamanatbus na kekayu ning Ginu, pangantaliran yu naman sanang miyagum kaya king bie alang angga. Amen. King pamanyalpantaya kayu, kaya mengabait kayung miyuman king binyag, king pamibie-bie yung banal, pangantaliran yu naman sanang miyagum kaya king maligayang kakarinan na karing banua. Amen. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pung salamat kekayu ngan at mayap a oras. Regina caeli, laetare, alleluia. Quia clementes Christi purgare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit,